Jai le ngei tampi ho lah a, angei pen kilhen ji bangin, Boinu ken kahin deilhen pen, lungset sang pen kahin chan tai. Lhinglel kei ima hethem lou, ngailutna neihin chan hi o. He u ken tulai hinkho a, kitahna hinkho chu kadei. Kalungthim kahin na pumpi, kahin pe nei sanpi o Boi. Pathen le nangma lungdei in, hinkho chu mang jing jing nange. Kasange nei lungsetna hi, ginchat lou gam nei kabangin, khonu le hin tho hih in o, nang dinga kiphal theng kahi. Lungsetna ngailutna lamlhon, jo hitin kilhem poi hite. Lungtup ho imolso na dingin. תלכו, וכאשר דיבר לכם, אז מנשה בפסוק זה, ישמרו ויצלו מכל רע לבעל הבית הזה. למשה למדנו בתורתו הקדושה. קרן רפואה וברוך רחמיך המרובים תרחם על בעל הבית הזה, דניאל מטה בן אלורה מטה. אשר בלבלה בעול לשכון בבית הזה, יפתח נפשו ויציל חילה וראש, חנוך בבית הזה בדברי תורתו הקדושה. לעשות את הבית הזה ולחנכו בדברי תורה, וכן בזכות תורתו הקדושה. תברך את בעל הבית הזה, אשר יסתדר בלבוש זה, לו ולכל בני ביתו ברכות לעד. ויהא להם הבית הזה מוצלח ומבורך בכל מכל כל, וישמע בית זה קול ששון ושמחה. ותצא נגדי תנאי תחזקה בביתך ששון ושמחה יימצא בה, וניסו יגון ואנחה. אנא בכל רוחם היה עליהם סתר טינה וסוחרה, ותבטל מעלינו כל גזל וחסד ורעון, או כל מנה מלכה עליה. מני דין שים תאם ולהרחיק מן הבית הזה כל מזיד וכל פחד וכל בהלה וכוח שמות הקדושים היוצאים מפסקים לא יתייצב איש בפניכם, פקדם ומוריכם ייתן אדוני אלוהיכם על פני כל הארץ אשר תלכו. וכאשר דיבר לכם אז מנשה בפסוק זה, ישמרו ויצלו מכל רע לבעל הבית הזה ולכל בני ביתו ויצליחם בכל מעשה ידיכם ותצילם מכל רע, ישם ורננים יהיו רחום חנון שונא תומך מציל יסד פוטה. ברור רחמך תקבל תענה עתירתנו כי אתה שומע תפילה כל פה. ועושה למען שמך עשה למען ימינך עשה למען תורתך עשה למען ימין כבשך יהיו עשה אמרי פי כל נפש חדש צורי וקודם קדיש על ישראל. עשה דוגמה קדיש על ישראל. לא, לא. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. ועלמא די ברא כולא תבל ועלמא כל שמה כולא כנגד מקרא משיחא. בחיי כל נופי וכל נופי דכל בית שבא קלה ושמע קרי במרא אמן. שמיה רבא מברך ויעלם ולמלם והיה יתברך וישתבח ויפאר וירומם וינשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמה דקודשא וירחו. נעלה מכל ברכת שירת תשבחת אבן החוות אדם בעלמא במרא אמן. על ישראל ורבנן וכהנים וכל כהנים ותלמידי חכמים ועוסקים ברז קדישא. בהתרת הדין וזיכוי כל הטובה. ויהי לנו ולכולנו הון וחינוך ורחמים קדם הארץ מאיה וירא במרא אמן. ויתן למר אבא מן שמיא חיים וישוע וישוע ונחמה וישוע ורפואה וגאולה וצדקה וכפרה ורפואה וצלה לנו ולכל עם ישראל במרא אמן. עושה שלום במרומים ורחמה ושלום וגאולה לכל עם ישראל במרא אמן. טוב, כן, דברי תורה, חכם סייגתין, פרשת ראיה. Parashat Re'eh, ipi mu ham tile, Parashat Re'eh. Thupeh kahin peh jouse Har Ebal, Har Gerizim a, alanga langa dinsah a, gaosah na kipeh mai chun. Hiva chun, namit tauve, namu tauve ti, ahin natua nahet ding u chu akitah, val ha, jagam theng hung hung teng uva hile. Nachung uva nisan tamtah hung um ding. Hiche nisayon lah a khat chu ipi ham tia ahile, כי יקום בקרבך נביא שקר, ti chu, nalah uva themgao lheng hung ma ahile, koi tabang in hol ngai chu, hol a um mai thei chu. Themgao lhem hung um ahile, hiche themgao pa chu מופת מופתים, thil kidang tah tah hin bol, אל תאמינו, tahsan hih uvin ti chu. Ipi jeh a, Torah toh kikal a le thusei pa tahsan hih in ti chu. Rashi hunga, anu a pi sei ven. Nisa jing jong hin tu tang hen lang hijongle, tahsan hih in ti chu. I hol nisa tu tang a themgao ho jong kikoi hilou, ong tu tang nisa jing ho tu tang ni ta bung mi chun. Kusia len tai chu. Nisa jing ho tu tang na tahsan e chu Pakai na Pathen. Ama dinga na kitah nam ti na patep nom hi ti chu. Eretz Israel a patep len tai na chu. Yetzer hara patep na koi ta Pathen i vet nom e chu na kitah nam ta ama dinga. I kitah lou vet lha nom chu. Baruch Hashem tuni kha, Bakhur ijat um ta, Zachariah, Benjamin ya, Manasseh ya, ipi ta? Ha? Ha? Itiel ni, ka hei min dong do ta. Ba Shmuel to, bele am jeng. Ha sa sa oi chu. Hin ha. Ka le hin khua sa Benjamin to Zakhur vang sa bung tila exercise to bol ha nei chu. Anga tua, Retini ta chu na. Asi um ta lou. Asi a khu na kiveng doh ta. Gollhang ijat. Pak a Israeli a khu. Ju don a beer don tam ta. Rek se dei ta. Ta ko kiveng doh thei chu. Savi lou ham. Iva na hin ima mu lou dan a kigel lou chu. Ko me na kham gel na. Torah na kijil sa hui pi phat chu ma ti me. A phat chom dan chu pak a Israeli a Benjamin va ta lou. Hiti jong chu savi chu. A loupi dan chu. Hilanga va hat chapang i nei lou puna ha pha gei ta le si. Deuteronomy a hin. Hoi ta ka simai le sagi gei kal hi ta lou chu gollhang. Ahung gollhang di ho kuma sagi gei kal hi ta lou lang adang lou se la vai gam ta. Mi sei jang, mi mo gam ta. A sagi gei dang chu. Khava le chu. In sim ka ha, i hang mu phai. Ha, i ka sei nom pa di ta hi na, i het ding chu. Pakai na Pathen na patep nom, tun hung han lang, khat hung han lang. Nisa hung ta, hung tu tang te le. Ka thusei chi uvin tia. Torah ka hung kikal a hi na thu kilam lou, kila lou i chu. A chu Rambam in i hoi. Mi khat chu, miracle a bol jeh a kitahsan hi poi. Torah, Sinai mol a hung kipe pau toh chun ahinkho man kitohna chu kicheh chu. A chu nisa tu tang thil kidang bol ho thupi lou ho dinga. Torah toh kitoh a kichonna. A chon lou le ijat thil kidang bol thu kila lou chu. Hichu chu chu. Pathen in patep nom na pau. A chu. Nisa tu tang ho chu koi doh chang nisa tu tang lou le jin tu ka chenga hung mo va ho thu hung la ngai lou pi chu Torah toh kitoh a mo che ahin da. Kitoh lou le lou. Mechila li bol he, ni mu hana he vin ti ngai chu. Tuni kha toh kin ma le pai bol lou chu. Ka ga sei chu. Lita ho toh. Lita a lin na ho hung ngai chu. Min her ho ke. Ilai ho hi lou. Jum chu le ma pan na. Kei tuni chu kimu pan na hon. Kipa thu sei chu. A, i chapang ho i va na hi le, a thanop thei dan chu. Na chu, a i ka hi lou chu. Ka gollhang ni kitung chu. Sepai uniform toh thanop ta hon chu. A lei bu hon na dem chu ka het lou chu ka na kai. I sei chu. Sepai na lu, sepai me me na lu lou, dia masang uva. Officer bu te no. Le Nurit chun. Rav David ni me u si. A poi mo na sepai kichat te he ka te ka la va. A dim se ne ka te chu. Officer kiva le. Officer lu ngai chu. I bol le bol ma nga ti nang u se. Torah jil long le. Phei doh kiphut ding. Sepai phan long le, bel ni bel thum be. Kile sa pi thei chu na, Rosi in pa ko thum be te. Ki wa officer bu um ta le ti thei chu na. Officer be ki. A bol lo su ti pe hai bol thei. Kum ni jou ting le. Meithal, meithal, anam ka lo su an ti ding o, kei a ni ka nei chu. Khat in jail toh, hei toh, police hon amat ti hu toh, ajam toh, athu a chai na nai chu. Pi che, lu hin, bol hin ka te la bol thu te te chu. A bol thu te te la na. A kum val ta chu, ka khai ma ngun ta na, 27 ta. A ngai poi, 26 ta chu. A ngai poi, na nga ding ngai ta na. Chi te te ni ki got pha na ka se, na chi ta ding a hi jong le. Jopnik a lut nung kati. Kei commando dinga hung kingai Jopnik kiti nalai. To commando lut ta chu kum ni jou commando pa chu police hon hung hol pa nei ta chu ita. Ka le jam ding, ka le hung hei ding, mi suboi ve ta chu. Commando thum lut kigo chu. Commando tina. Khat mandun, va mandun pa koi commando um tolou ta India kicha benga na kidoh kit ta. Dam kit ta. Commando nina pa. Na. Commando thumna pa to ho ki ma mit la ngai jo. Sniper tu kai jo. Ka vet le, ka lung kham e jo. Ni ti ni chu sniper tup le kho lou ya, amit lang pen pen pa sniper tup e, iti kap jang chu het lou ya. Thu kisei ngai lou a bol a. Kira arba ka cheng ona. Ipi ti tam dila China tora um lou la, value um lou dan. Commando a in cheng kisem lou e jo. Ajinu to hung kiboi a, hung kina hon pha na, ajinu chu. Ka voi ati le police hon a pistol la pi le tuni chana commando pan pistol tang khat ang kap thei ta lou pi pe kha na na. Bimal save. Salom bai ngai chu in sunga i ji to. Kito ta. Ta de de den bol pi hai. A ji to kito ta khom thei pa chi thil bai chu. A khut hung leng ding cho cho bung chu thil thei lou chu. Ya chu ka sei ding nge chu. Tunai bol ang he. Hilai sunga salom bai lung hen. Pathen, ipi hai, Samson lu sim kha kipana golum na hung pot hen, chanu chapa hen hen tinai chu. Khatuna hung lut hen achate ho tinai chu. Itu ti chu yai chu. Pathen in patep nau lu phang tile. Aga ki tha gola a gam hung lun de hi. Mo fen mo tim tam ta hin gol hung um ding hin. La ta sa ni ne te chu thoi chu. Rasi hung a van. Na chunga nisa jong tu tang di hi jong le tahsan hin te chu pi nam tai le. Torah, Mose Rabbeinu Sinai mol a kolen tu Torah ka um chana kitoh lou le, thulah lou hi te chu. Chule chu kol la Torah la um mai thei tam ta. Ai ma ma Pathen thu kitoh hin kho man lou, Torah thu kitoh hin kho man lou le, lo thu kina lou hi chu. Thupi pen ti piang ti le. Torah in pe Sinai mol a, Har Sinai a pana. Hana pha hiam, ga tu ngai chu. Ai la Torah kiti ta pana. Mihing in atung a hi la bang anei tete na pa chu hoilai mu le. Na ta. Har Tabor chu Aspamia Har Karmel chu kho phaya ma um hi te chu. Ahinla iti le tu khanga Israel gam a um. Lungdon um tai chu. Malam, Masechet Megillah hanga, Masechet Megillah in kha va le nan. Ipi sang kai le. Hichi mol sang te ni hi gam pam a um hi te chu. Pathen in adopdoh a, Israel gam a adoplut hi te chu. Iti doplut. Iti lalut ahi chu. Sinai mol a Torah kipe ni dinga chu. Har Karmel to Har Tabor ahung hon ahi chu. Pathen in kei chunga Torah ape dem ti kinem a hung hon ahi te chu. Ahi Har Tabor kei kasang e. Khat in kei kahoi e ti chu Pathen in kiletsah ne e. Akiletsah chu akin Torah pe pung ko thei jong le, akineo sa Sinai mol in pe kei ima um lou, anim pen, anim kihi nalai. Avana ipi hai, ichunga hampa lou hung la kei lou, kei chunga iti Torah iti pe dem le. Pathen in akineo sa na, anava pa chu bana Sinai mol a Torah pe hi te. Ale, Har Karmel to Har Tabor jong chu, achunga Torah kipe lou jeng vanga chu, Torah kisan dinga thanom tah a hon e chu Pathen in, achung hon a Torah pe lou vanga khonunga lolhinna pe a gam thenga adoplut ahi chu, amol sang teni chu. Israel gam a lou. Tua Israel gam a um ta chu. Mihing in thilpha chunga hin athona chu ngai lou. Apao thei lou, Har Tabor to Har Karmel mei mei van. Torah ngaina na jana ahung thei hon a Pathen khonunga lolhinsa a gam thenga polutna ahile. Torah dinga pan hinla achate yeshiva hin sol a. Talmud Torah hin sol a kiti chu. Lolhinna mu tete te chu. Tun hu ya le. Aphat hung hung ding mu tho tho de. Hia chu pen sei nom pau chu kai le. Tuni nikho hi, kisuhtoh ahi chu, Hanukkah vibe. Israel a hung uva chulai in hi, Daniel hi miching tah ahi chu. Ka vet le, aji jong alu a in chu alu tha pai pai chu. Vangphat dan chu. In le in ta chu alu tha pai pai ta. Tabang a miching um lou chu na. Khan khat khat chu pi hai. Sum tamtah aseng ahi chu, ma aseng lou chu. Khat na hile, aji la hoitah khat hi na. Fel tah khat in kimu kit nalai. Ama nunga kikai in. Ajo teng le in lentah chu amu tha kit. Khat a hampha koi um ding. Ahivanga, a in pa thupi lou pi chu, thupi chu naji toh shalom bayit kitoh tah hin khun aman na am. Hichu thupi pa agupi pen a. Tua hi, akisel teng le kichu hon, kihol mo hon ngai thei chu. Minin bou. Room tamna nu na. Nakisel to chan hon le sum nu nakihol mo ngai thei chu. Ahivanga chu, ai kal hilou chu. Ai kal pa chu ipi ham chu ahile. Naji naja na am. Naji nang, nang ja na, nang naji nangailut na am. Chu hi ahi chu. Ha chu in mei a set in bol teng a foundation pa chu. A foundation chu ipi ham. Amasapen a, nupa kikah kitona um a. Shalom bayit um phat le, Pathen sena thei thei. Pathen sena um a le, vang jouse lut thotho e. Torah hile, ipi hile, a chu sei chu, Messiah de mo sa me ki na. Hasarui belo isa, sarui belo Torah sei chu. Ji neilou a, hinkho mang gollhang khat chu. Torah thilpha nei poi te chu. Ajo teng le ipi ham. Ajo teng le ipi ham. Hasarui belo isa, sarui belo Torah, Torah neilou. Belo beracha, beracha umlou. Abana Resh Lakish in, ki'ilu shofech damim, thisan soh toh thakhat ahi te chu. Ve mistalek Shechina, Shechina pa jong ipi ham, chiva kona dalmang ahi chu. Ipi jeh, ji neilou jeh a. Hichu ve nang le chun, insunga beracha hung na jouse chu. Beracha hen lang, simcha hen lang, Torah hen lang, Torah hen lang, ipi hijongle. Na kikailut na ding chu, ji na nei teng le hung lut pan ding chu. Na jinu jal a. Ahinla, Pathen het ngai chu. Pathen het ngai chu. Ji het na ding a chu, hoilai, hoilai, proof um e. Ante, kimo sei sei, ti me, kimo sei lou ti chu. A proof um ahi chu. I pau Yitzchak chu. Kum 37 a Akedat Yitzchak ahi chu na. Kum 40 a ji pui chu. Na, i het sa ma bang a. Kum 37 a. Kei da kum 40 a ji nei ta chu. Ji an puipi uva chu ipi ti tai. Inu Rivka hung lutna pan Yitzchak in anu pul adou chu aheimil tai ti. Rega, ngai te. Pul kum jat kidou e. Ha, Kaddish kum jat kisei. Khat le chu. Kum thum pul a pul dou su le chu. Khat, kum khat jou teng le Pathen sangin khotona kanei e tin kigel te hung te chu. Asu ta chu, kum dou talou te chu, kum khat jou a pat na. Ale, pau Yitzchak chu, pul a kum thum jou a anu pul dou nalai, ajinu hung lut phat in, anu pul dou na tai te chu. Ipi ti. Ale, ji nei a hile, pi tom anu heimil le, pi thum na. He ding chu Chazal in, ipu ipa ta ko ta ka sim hon. Pul dou ti pau chu, anu pul dou ti, khu ti lou le, ipu Abraham, veli ko ta, hung in a ka mi thi dong chu, ahung kap in, apul hung dou e te chu veli ko ta, hung kap in chu khap neo cha e chu Abraham chunga. Ipu la khap neo cha he, ha ka lou hi te chu ne, ajinu kan le ta na chan dou nei de he le. A chu kap lou e chu. Ale ipa Yitzchak in ti kum thum pul dou, a Yitzchak pul dou pa thil chu chu biam tai le. Anu thi jou a pat na, anu Sarah thi jou a pat na. Pathen sina pa chung langa kitol doi tai, chu mei bol lom pa. Pon bu chunga um talou chu. Ajinu hung lut phat na Rivka chu kum thum jou a inu Rivka hung lut phat na Shabbat kin ran dana. Khalan sia. Nida hung te hung hung lut phat la ti tai. Pathen sina pa hung tum kin ai chu. Cha kona chu kijil doh chu ipi ham. Pathen Shekhinah chu numei a kona hung kum tai chu. Hiche themna chu aji ngailut thei ahi chu. Hiche het them lou ahile. Ji toh kituna ha hai. Jong kah le, kana kiha bu jan kah le, example kana. Akin lou te um lou chu. Ahivang Arab pa chu. נשים מדברות שטויות. Ilunghan ding le chu banga kita ngai chu. Numei hon man thei lou, phung het ti. Hello. Ipi bol in e. Kah le man thei lou thil a phun ta va oi chu. Jine. עשרה דיבורים, עשרה קבין של דיבורים ירדו לעולם, תשעה קיבלו נשים ואחד לכל העולם, ti chu. Kam tampa 10 hung leng lha ko numei ho chunga khat chu vannoi leiset a kihom e. Vannoi leiset a kihom lang chu chanvo hol nalai oi chu. Ko eng si oi chu. Hiche ho toh kingil chu, jo lou ding hesa chu. Imu kihup le kichai. Itin jo ding. Ino ham. Nanga try na, khat ve na patep ta. Lou hi ve ve ta chun. Ahi ti piang ta 200. Ahilou te khan hung kile ding. Hiche toh chu alunghan nan suhtoh i vet le. Equal pa kimu lou hi chu. Iti a. Mathematics a equal hi chu na. 1 plus 1 equal to 2 pa khu equal khu kimu lou hi chu. Iti a. Eiho le kimu talou hi chu. Le ahilou te khat man la, ahilou alunghan na patan suhtoh le. Ama dinga kitoh, eia dinga kitoh thei lou hi chu, iti ta iti. Numei hi na chu chu, hi la ma chu. Ko le na ting mo, ko le chu ta tang lo. I ko la na kimu la lou hi chu. Iti thu ta mo. Akisai hi ve ta. Ama dinga chu sai akisai chu. Nang. Ei, a dinga chu kipum sai lou hi nei ta chu. Ai, bang a lang, lang chu. Chokhmat nashim banta bita. Numei china in a inchel sem loi ti kile se, ka kum ai te. Nashim medabrot shtuyot ti diu ham. Chokhmat nashim banta bita ti diu ham. Kam tam na ko mu in khat leiset a kihom e ti. Hoi ti pin ra diu ta. Numei um lou in, sina pa um poi ti, hoi ti ra diu ta. A rayon pa chu ipi ham. Insunga chamna umna dinga chu, akigun pa numei pasal hung jot tu ngai chu. Khat bouseh in, akinim thol thol a khat in, akhat khat jeng a thei loi chu. Asul hei chu. Pa alang alang a chi tu ngai chu. Han seinom pa pan tai le, he dung chu. Nachon, chokhmat nashim banta bita hei chu. Ahinla, bina yitera nitna lenashim te chu. Chihna hi bina, understanding bina pa hi, numei ho yetera kipe chu. Avung val a. Ipi avung val, yetera. Ahung chat pi di chu la. Bina yitera nitna, iti dan a val a kipe ong, ahung chat um lou. Ya thei lou, a lashon pa, Gemara lashon pa, bina yitera nitna, bina chu ipi ham. Understanding ti te chu. Dan la. Hekhanna pa. Understanding pa chu apia vang a hekhanna pa chu pi loi chu. Yitera alom a. Avung val a pi chu. Tan avung val a pi a chu kitoh lou, kitohsah thei chu ma. Ang pasal hon ni ve le kitoh lou chu. Hai pe insunga. Thumna chu Daniel hi toh lou ding ama don lou hi ana. Ang khat chu don lou chu aloi pan kou ta chu. Hung toh khom khon an toh ba. Pi hi le, lekhaim bol le, lekhaim an bol a pan a hung. Amit hi kivun dia chi thei chu. Avetna hi le gao lang amu pha thei chu. Na ta potdoh lou le jipa koma. Ti tuni na loi pa pi chu amit ha hoi hi ve na. Akisu hi ve, agit lou toh e. Ajon toh e. Ahet pei u ahi chu. Numei kitang ahi chu. Philip lai ahi chu. Ana pa det tamo. Ahet ta u ahi chu. Ama phat toh pun. Apao dan chu kavetna thei la dih thei le. Asei ta u ahi chu. Wa he khan thei lou ahi chu. Ahe khan ding pa chu pasal hai ja chu kasei chu gal hung gam lou wa ni. Villa vet lou hoi hoi chu. Million ni le ti a. Villa vet lou. Avi a kithot thot lou chu. Kei koma sei chu, villa chu la ding a chungnu a kihop di chu chu. Ei, nga tang u. Ipi bol ding na mo sei chu, pumai lou ham chuang khu, hun le jong bol ding. Sei ba hi le. Thil hoi ta chu. Kan chai pe le ta chu. Thil hoi ta kati na pa chu, busy nam te la, disco, disco la te. Ipi thil hoi ta kati hai. Ata ngai le chu. Hun le nei chu, nung hi di ong. Malcha an tu ding u, kusibara an tu ding u, lengmu sel an tu ding u, thalou um chu la. Banga maskanta se di chu agel lou chu lou a. Hijat kan se ding ahi ti pa chu. Ina um a hun le bol di pa chu le nu masai chu. Ina nung kisa pa chu aga ne ding lang chu. Aga lou pa chu su hita. Banga maskanta million ni le lakh guk chu. Maskanta ida se ding, 10,000 be hung pot mai te la khana. 10,000 chu la khana se ding ahi la, se mai chu mu lou chu. Pasal in diba jale khan jing ngai chu. Hia chu nupa toukhom jing ngai. Numei in abina pa pi ngai chu. Chuteng le pasal in dat pa ja ngai chu, dat pa. Ale khan ngai chu. Ahinla, insunga mipa in vai po ahile, ipi ti ai, chesed yesovevenu, chesed in atom e ti chu. Hia chu, insunga mipa umna chu, rachamim pa khotuna pan vai po chu, pasal chu, mitzad chesed e chu. Ahinla numei teng le gevura e chu, gevura chu pe din, mitzad din a te chu, hia chu, numei insunga vai po teng le ha e chu. Din che chu. Pasal in ko le, hai, chesed e chu. Numei chu gevura e chu. Ahinla, chesed bou chu nga chi thei lou chu. Gevura chu nga chi thei lou chu. A chu toukhom ngai chu. Toukhom ding. Lekha pang ni nang sim tang o. La. Toukhom thei chu. Minute 5 tabang an ne ka ang kihou a, Pathen toh kihou ding thei chu. Bol ngai chu, Pathen na pan na pat ngai chu. Lekha chu Orchot Tzadikim hang. Pe kha khat ni khat ni sim tang o, kum khat an chai chu ai chu. Ichan motor ni, na inchan ichan a sim lou ding. Kei lang kana kigel. Wow. Hichan gei dinmun a ka din pa chu ya. Kei a dingin pitaron um le, kana ti kana um le. Pathen thu in um chu kei chu. Tunia ka insunga kahe, kaji nei hetthem ta, chong kahetthem ta, kaji nei. Kasei pa hi che chun. Alang alanga Pathen thu hung jil tu che, alang alanga hung kijop tu thei teng ahile. Vang khat na le ham khat na pa chu kal to ahi chu. Hiti na chun lolhinna pa hung thei ahi chu. Hia chu thei kasei nom pa chu. Tunia in het ding chu. Pathen thu jong kihoulim tu ngai. Thil dang dang bou hilou, office a natoh ho le, na boss ho bou nasei lou ding u. Pathen thu neo khat mu ding ahi chu. Minute 5 cha jong le, koi jong le kihou tu a. Hai chu. Ipi le Jesu min chen pa foundation na sei ahi chu. Ahile Daniel a chu le gaha sei ngai lou chu. Upa dang khat nang tuni sei le tama tam kit le chu. Ipi jeh le. Museum a hung ta khu ara khat koi tuni hung ta vet u lam moi chu. Alungdong e chu Peter ho hung uva. Avet u le almirah museum u. Ara bom. Alungdong e chu. Ai bola ara pa chu koi. Kai mu na hung tho tho ja ka explain man loi chu. Tuchung Sabbath pa chu. Simon te ni nu pan Sheva Brachot khat la na chu Sabbath khat la. Sabbath khat la na chu pi ta ne. Ne ko mo bol ne chu. Ara bom ni tu ngai to no. Ara bom ni tu ba. Adon dan het le phai chu. Atam ki don dan het lou chu. Ara bom ni tu ba chu. Khon keh khat bou pot chu. Mi ni bou dot khon keh khat. Khat dong dimset um lai ve tu mang na sel doh ya. Amei doh le chu kichai ta chu. Khat chu hile. Khat chu hile. Ni khat na ka koi. Tham khat ta ka koi lou chu. Khat na a. Ni khat na ka tu le chu. Ipi museum, almirah sunga. Ipi jeh ne. Kum hiti chan hin chen nung uva, ara bom di kikoi jong le kichai chu hilou ham. Bom nga kikoi jong le kichai chu. Tu chunga chu. Khon tham cha khat bou kidon doh a, khat adim. Khat tu tham khat bou kidon doh. Miracle he kati chu ne su he ta. Bene ke ho, Sderot na dinga thil su la, thil kidang ahi ta ya chu. Kala a ka koi chu. Het ding dinga. Ipi jeh ham itile, atamjon in te ni suhset u hin, le leu hen, adon ni kihet lou chu. Hiche hin, in te tamtah suhset u. Na kasei pa chu, Deborah case ani ka tamtah sei ba, ahin na. Daniel chu na sei di kamu poi kati thu pa ya, jong le. Ama, kanu kat bai dei le a chu, kan je lu ni ja ham khat ding a. Tan tungdoh diu chu, tungdoh ram. Adon bai het ngai chu. Limitation pa kihet ngai chu. Ha cha don ding u. Kei in a hung. Lung ti la kan pu lu le chu. Manu no khanung ba. Chu khu na pu te lung ding ho in he. Hung kikho lu. Manu ho ngai ngai chu. Anga kei tho ka thu lou lou chu. Hung kikho lu ngai pi sei. Nang ka pu lang thang mo ti. Koi ne yo, ka pu te ne vile ta lu le ki in no. Pot tu mo kiti thei lou chu. Lupna kijam. Chong khat la ju ni ka la pi vin ne tu. Ama lo in nei pa dan a um ta chu. I vet de koi hi la kihe lou. Kin ka kikho le ta koi ham ti chu. Ka khol, ka khol le, mi ho khat le, na in an kipui lut. I lut tha ti le he, a in an kipui lut chu. A vet na chim val phat na kei koman se lut le chu. Problem na ko koman hung hei lut le chu. A chu pa na chu. Ka khol le, in ka he pa na ka phone le, hung kipudoh vin na ka te chu. Hung kipudoh na hung ta lou chu. A chai chai na, ka sofa chunga juni che khum kit nalai chu. Ka ve le che ding thei thei ka te chu. Kang tela phone ka bol a, na hung pu le police ka call di e. Ti le, he pu chong khat in vet pi ti le. Hey, no ho. Kei no ho, ju kham ho ka di ki, hung pu lo mang to. Police ka call ma ti. Hung vang kipui lou ahi chu. Chuba chun iti Shalom Bait insunga nei ti. Ajun che lu adon the. Adon ji hetalou. Achu ne hetalou. I houpi jong le. Baal themgao ho toh kihou bang jong ji ta. Chu iti Shalom Bait nei ti. Achun. Ka sei chu. Pasal jong chat kadima. Numei jong chat kadima. Hia chu Rambam in sei chu cha kan chai chu cha chu. Pasal in aji alungset kalval lungset. Numei in aji aja ding kalval aja. Ipi bol a lashon pa numei ti me. Naji chu naja ding kalval naja ding ti ha. Pasal a chu nalungset kalval nalungset ding ti hai. India sei ko nasim me da bras tu yo man thei lou thu a kina thei ji chu. Pasal a ding ai vet le. Imo hi lou chu. Ahivang a chu numei a dinga chu thil len tah chu kidel ji chu. Hia chu ipi ham. Nasim e divorce tu yo ti le. Ilunghei chu. Kinahna ding um talou chu. Imacha lou pa chai. Ahivang a nangho la nahi le. Ima hilou a ama lunghanna chu nang nalunghan be le. Catastrophe ahi chu. Hiche chu na knowledge pan ja ngai chu. Nang khat nang a, numei, he, chu. Ahi jan ni mo nang mo le. Aja kalval aja te chu het jing ngai chu. Hiche chu hung tu ti ngai le. Insunga Shekhinah pa hung chu. Barakha jouse um ahi chu. Aum lou te um lou. Ahinla. Numei jong hin dan het, pasal jong hin dan het. Khat chun bua drisa kibol thei lou ahi chu. Hia chu masang lai sotam. Sotam tui don ho chu ipi ham. Aji na gimmo te ngai le. Sotam tui don sai jin ham. Sotam tui don nga a far pa. Ale lung lung pi ngai. Pathen min theng kiji na yu kiva kihal kile ka don ahi chu. Nilon. Ajona ahile, aoi po ke de chu. Ajona ahile, ipi ti. Barakha chu ipi ham. Nao nei khalou hile, anao bu kihong ding nao nei ding. Mi sang le jo. Nidang a avong nei jing le, akang nei pan dei tai de chu. Ethiopian ho dinga chance hoi tai. Enos, hoi ta sei ti de chu. Tua ta sei le, ai ma. Chu ipi ham. Nidang a akang nei ta le, ipi ti ta avong hung ping vi ong. Tua chu a, effect pa sei ngai talou ki chu. Nupa ni ni hon in vom chi hon na akang hung ping le kigimmo na ping thei lou ti lungkham lou Gemara chu sei chu le chu. Le a sei nung pa chu, barakha um e te chu. Nao bu kihong ni barakha mu ti e le. Barakha pa mu ti tau te. Tau barakha mu ta chu na. Aban pa um chu na. Itobang numei ho chu. Sota kidonsah e. Ajipa kitah ho bou kiti chu. Ajipa numei toh ba ni le ding. Kajinu sota chu donsah bou ta kidonsah. Le, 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 le. Nang pha pho ni nang ajole donsah ding le ti chu. Nang nom tah hinkho naman ding. Hin ham. Old Bazar a cinema hall koma. Nang nom tah hinkho nagaman ding. Ju don toh, numei ho toh. Donkhom nabol ding. Najinu naginmo mo jeng ding ma je. Nang tabang najite kidonsah lou ding ati. Achu. Numei ahi ding bang tah expectation hung um na dinga. Hiche a kon a ijil doh chu. Numei ahung kitah na dinga pasal in kitah tah hinkho man numei kitah ahi. Nang ahi chu. Nakitah lou teng le. Naji jong kidonsah lou chu. Nang nakitah naji ti kitah ding. A source chu pasal ahi chu. A source pa. Achu, a source kive chu, abulpi pa, abulpi kitah lou le, aban ngai lou pi a, donsah ngai lou pi a. Abulpa kitah le bou, abulpi jana kitah, iti jana, ale lam kitah te donsah le te. Abul kitah lou kidonsah ngai lou chu. Chu pasal, khat na khat in pi. Aji mi toh tula ni le thum nang kina. Ka che chu. Ata ngai te mo. Ju don ho kingailu hi jat chu mi chu. Hiti khun kingailu thei le Pathen thu a. Ichan in len di vang ka lungdong. Ka che kin hon nei chu. Hoi ta ka phoi chu ka hil. Ka hil lou nungan sei chu. Ka chang hen nam. Jama, mi in a ka gih chu. Aman aji vo chu ajam u le. Aman kijal banga, mi in a ka gih chu. Ajo agihna. Nu toh ginmo ki, iti khong ai ti, najinu toh iti ma naginmo, numei le numei. Hello, hello, chapa ni nei e te chu. Ngai tan. Na nop tah hinkho naman ding, najinu naginmo ding. Ju chu don dan na hile chun, kinahna um lou ding. Kinahna um lou le najinu jam ngai lou pi a. Apan nang nei chu, na kinga tang ka te chu. Na umchan pau, takana pa, tikun pa, nahol, nahol, kisem phat lou a, nahol, iti nin chan sem diu ham te chu. Pulen pun sei ahile. Thung ding ho hi in gate lah ka hiu chu. Kimel ti tang la nang. In gate lah hi chu don thum mai chu hoi ta. Adang chu kidon lou pi chu. Thum hin hoi ta don ei chu. Haokip in 30 ko um vin chu don ni ham ko um vin kiham bol dia ti oi chu. Akipha lou he ati. Percentage chu pha lou lou ta chu. Thangsiu chu. Na chu thangsiu ti. Oi. Ati chu. Biang ta le. Ka sei pi chu pen. Nung tang kikhel nangin. A source nang ni boi. Ji hoitah nanei, chanu chapa hoitah tah nahinpi. Nachaten jong, nang hi kapa ahi ti ngam lou ding. Ahi chu nang kahet ahi chu. Class 12 kasim a chang chang kati ding, kaha sei sao ta. Class 12 kai a, kapa ang pala kani bol khum khum ing ahi chu. Chan chan de. Bai a hung kimut le jan a, kamcha le kitho ding. An namuipi ding. Nadui man lou kot, nahon man lou le kot chu kipeh vang ding ahi chu. Upai um lou. Go thei le lou, achai chai na kiti tai. Sei khat chu. Toute Thangboi thei chu. Ju hi pham phalam sei te. Iti phat di ong, nakihet nai ong phat lou te. Aphat lou ngen chu la, don hi ta. Kei a kun jil thua. Thei di um lou. Kini di um lou. Kei phat le. Nahon nadon mai thei. Ken ha don a kadon hi. Aphat lou hoi ta nu. Kihil dan chu, chu mai ta chu. Ahinla nahet ding u chu. Aju don ho jeng in jong, kapa ong chan chu lhun vanga chu kidei lou pi chu. Ama le ama kidei lou chu. Ahinla, eiho lah hin, ijat isei jongle, khohsa talou mi um ahi chu. Wala sei hei, pachanga chu. Ijat isei pa mo chu. Abol khel pi pen chu. Chapang hon kapa ahi ti ngam talou ahi chu. Lampia mu le jam dei ta chu. Ngale mipa nahi na pia ong. Na value hai jang ong. Mipa kin thu sei chaten ngai khop ngai, chaten ngai tu la sore spa kisu ta puti het ngai. Aboi tai ti nai chu. Ha chu ipi hai. Ju don in sunga khinu pa hi ding bang ta pa pot thei lou chu. Aju chu. Ha chu ihet ti ko chu pham te chu na Daniel hin. Imacha te mi hi lou chu. Ama hampha mi lou ama na hampha dei chu. Ta na cha bang a nan ki. Thu ngai ta khat. Nan kimu a. Ta ju don lou. Chi mei mei a. Pathen koma kipa thu na sei thei ta. Chi mei mei ang, aju don lou mei mei ang. Mai phi gai ta chu. Ya ju pham te le. Ihet ding chu. Daniel in lou. Nilhah lang kol a nahung pa jong tang. Thava le chu. Pungkah khat lang, pungkah khat lang hung lou chu. Nang hapta khat abon hilou chu. Ni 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 thum beh hung jao ji ta. Khasu ve chu. Eihon a ikar pai da ha ji chu. A ikar chu. Suna na to a jan le kol lo ji pa chu a ikar hilou chu. A ikar chu te di ve to ra pa chu a ikar hi chu. Minute 30 te na pi do ngai chu. La skia na wa ngai chu. Chan na nei dei chu. Pi ni hi ong. Hung le, sa na nei ting le. A ba ra si ni pi song ti la ni lo yo den ti di. Na kipa lu ngai chu mo. Talmud Torah hung kai ding o, nan dei ding o, Talmud Torah. Na het nom ding o. Ra si yang a pan hil chin se la chapa ding a hoi lang a vet ding o. Na kipa lu ngai cha pau na het nei o, a pau na het o. I chan ke a, course na si wa, la scan wo lo wa. Torah chu ha, ni khat na, minute 20 pi o ha sa hi oi chu. Pha na pu te ho na son di hi, nang suma na ha pu ngai lou pu te ho. Mi son thei ta, mi pu te na nei chu. Koima chan Sderot sunga aji toh in a lu tha um kha lou chu nang bo. Record museum a khu iji lou a het. Na ham phat la. Ai na. Na ham phat la ke na chi da mun pan la ding. Pan la bia. Aban pan kaltou diu. Aban kaltou ding chu. Course nei hoi ta chu. Ola na pan ta chu. Computer knowledge nei chu. Mau sin nei chu. Torah kivat. Torah kivat chu. Full in hung ti ding kati lou pi chu. Hapta khat le ni ve tabang pi doh ta. Ahi chu ikar insung shalom ba um le ikar pa Pathen thu hi chu. Thil dang lou chu. Asu chu mi na het chu. Chu teng le, na tong a chi, course ji pa bou a thupi a na gel thi lou, chu nan sol ngai chu. Pung ma hai hai pe, thupi a chu chi. A value la le le chu. He a chu, ka sei chu. Kiham bol in lang, hileu chun, insunga ima jouse na nei ta chu. Shalom bait hung lut na dinga, ji na nei ta. Shechina hung lut na dinga, ji na nei ta. Abon a kivat chu. Hishtadlut khat bou kivat chu, a ikar pa. Tunia sim u. Pathen thu pa chu themkhat kivat nai chu. Chu na bol ngai chu. Mo da ha di lo. Full in hung jil in kiti lou. Hapta khat in ha nang le, pung khat ni ham lo mai lou pi chu. Teruma, Pathen a dinga na pi doh ngai chu. Na pi pa chu, wi ki khu teruma ti. Pathen a kon a nang doh na kila de chu. An Pathen ai bu mi tin ha sei sa lo mi tin chu yan nang. Tung na in nei te ni hi. Vang an nei hon a, chanu chapa an nei hon a. Hi nu pi ta, cha te hon ko kha na Pathen vang hin bo na nang. Jo teng le, insung hi, Torah insung um hi a. Pathen lhagao hung chen le, Pathen sina pa hung chen le thei ding a, nupa kitah tah. Pele me se ta vet ton thei ta hung hian Pathen vang hin bo ta. Amen. In nei pa a. Nung hau lim diam. Ne do tau te. Kio chun ching hi pamai ka sa sa jeng u, so nang lut jeng mang so. Am pa mo mo nge ta.